Hello. Na min le na kum le na umnak cang zaangfah tein na kan chim ko hnga. Ka min cu Neih Khum si, Mate tin an ka au. Ka umnak cu Rimita in a si i ka kum cu 23. Ai, okay, kan i lawm. Atu ni hlasak ding hi nai tim tuahnak a ṭha maw? Zeitin dah nai tim tuah? Ah, ah, ka tim pe ngai ko i ṭha ve ding cu ka hei ruat ko. A ṭha tuk kan i lawm tuk. Zei hla dah sakpiak na kan tim? Bawipa fial rian. Ai, okay. Siseh, nai mak ti poah kan thawk ko ne mu. Bawipa fial rian si ahcun ramui ah kei ka kal lai. Zangdermi ka si, ca bawmtu thlarau lam ka hruai ko. Ka kalnak dingmi hmun ah na duhnak a si ahcun, Maw Bawipa thi tiang ka nun hi ka hmang ko. Na duhnak sinak hmun ah Bawipa kei ka thla tuah, ka thlarau thazaang der in mi chambau si hmanh ning Bawipa. Na lamhruainak bochan in zumhtlak in ka nung lai. Na ram kauhnak a si ahcun ka nunnak hi hmang ko. Ṭha tuk. Na hla thimmi te zong ṭha. Na aw zong ṭha tuk. Mah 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 hin a ṭha deuh na sak khawh rih. Na sak khawh rih i zeidah si ti cun mah lak te mah chungah khan te zeidah vun chak deuh law mah na khan ṭhat deuh lai tiah cun na hla sak tikah khan zalong te nai kha tete he lawng hin kha thinlung kha zalong te te Bawipa ti he na duhmi acting paoh kha na zalon ding ti khan sak lai. Na sak tikah khan mah hi zalong te na sak a si si ahcun na aw zong kha saram te na chuah khawh deuh lai. Na aw a ngaitu zong nih khan zalong tein an rak ngaih lai an cohlan ni lai te. Zalong tein na sak kha hi tin tuk tin tuk lawng si lo khan duhning te bang kan cawn khawh si. Hitin khan hitin keimah le mah i zumhnak kha mah le mah i zumhnak kha tam deuh in na ngaih hau. Mah hi sak khawh lai. A ṭha bik in ka sak lai. A ngaitu zong nih bai a ṭha tuk tiah an ti ding in zeitindah ke ka sak khawh lai ti ve kha mah le mah i zumhnak thinlung te kha tam deuh in na chiah in na sak hau. Ṭha tuk cun na aw force kha na pawtha kha cuka cung te kha lai na ti cu mu na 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 lai na ti ahcun an aw zong a thang deuh ngaih zong nuam ṭhat zong ṭha chinchin nangmah nih na ngaih ciami kha na chuah ding na hman ding khi si. Mah te kha chim ka duhmi si ṭha tuk i mah hmailei i zuam si. Kim. Oh, a thiam taktak a aw cu ti ko. Na na mak kho tuk. Cun na aw zong a ṭha, na mui zong ai dawh. Zoh na nuam ngai. Cun a bia kha Lai hla sakmi dang nakin a bia khel ngai. A mak kho tuk, a fiang tuk. Mah hla kha zei ruangah dah nai thim? Mah hla te kha a bia zong a ṭha i cun a sak zong a nuam ngai ka ti. Mah ruangah khan kaa thimmi a si. Okay, a ṭha. Si, mah kha nangmah zong kha nangmah na sak tikah khan ti na khan sa ka ti lai maw? Na on the feeling ngai tin ka hmu le mu a ṭha ngai. Na khan u hniang hniang chin bantuk khan in nangmah le nangmah kha nai zum lai mu. Cun a san tikah khan mah na khan thang deuh na in control deuh in au lo ti ka duh. Atu kha ka van ngaih ning ah khan cun a sa tu kha extra si ko lo moi. Van hnem sung ti. A thiam ngai nain mah nak khan nangmah na aw khan cun kha bantuk hla kha cu thang deuh in sa lo force deuh in sa lo mu nai tlak deuh lai amah sak ning si lo kan na aw tlak ning te khin na sak ahcun mu na na remh i nangmah nih na duh ning te aw na aw style kha na hman kha kan duh piak. Mah hla thengteng si lo zongah hla dang na sak tikah khan a satu sak ning si loin nangmah na aw style te khan chuah khawh nai zuam lai mu. Mah kha kei ka chim duhmi cu si ko. A dang cu nai style tuk ti kha ka van chim na sam yong zai tuk tuk. Kan i lawm tuk mu. Zan lei ah khan mail so le text message na te le te lo kha ngen than ti lai. Cun ṭha.